ukudana kokuqala kwahlasela uMaria noMartha akafiki uYesu. Mphulaphuli, ungacingi uba xa wazana noYesu izinto asizokwahlela njengoba zisahlela abanye abantu. Ngoba uMartha noMaria babenento ethi uba ngabana uYesu usisihlobo sethu, yiva xa efika uba ubukhona ngeyingenzekanga le nto ngoba usisihlobo sethu wena. Ungacingi uba ngenxa yoba usazana noYesu awuzudana njengabanye. Ewethu uzawuqhubeka liphume izipho. Nakukudana kwesibini, nakukudana kwesibini wabhubhu Lazaro. Wabhubhu Lazaro. uYesu ebiziwe akafika uYesu. Nakukudana kwesibini mphulaphuli welizwi FM wabhubhu Lazaro. Waqalela uYesu uba uLazaro akasaguli ngoku, ubhubhile uLazaro akafika uYesu. Adana okwesibini la mantombazana. Kodwa avuselela ithemba elithi sake silinde iintsuku ezine sikhangela uba akanawuvuka namhlawumbi akafanga umntakwethu. Ladlula usuku lokuqala, komelela ukudana kwesibini. Ladlula usuku lesibini nelesithathu, ladlula usuku lwesine mphulaphuli. Kwaqalisa ukudana kwesithathu ke ngoku. Akwanela nje uba usuku lwesine lodlule laqalisa ivumba. Uthi uMartha akho nto ungayenzayo, selenuka. Le nto iyabonisa okokuba ngaphakathi kwakho uLazaro wenakele ngoba ivumba liyavakala. Udano lwesine lathatha indawo yalo. uYesu akafika mphulaphuli welizwi FM. Yabona mphulaphuli welizwi FM, yabona amathuba odana azaba khona ebomini. Kutanda ngoku uYesu exelelo, umxelele ngentlungu yakho, eyazi uYesu akuyeke udane. Udano lwesine mphulaphuli welizwi FM. Wakhokelwa uLazaro ukubheka emangcwabeni. Kuthanda nasemangcwabeni wathi uMshumayeli kukho
ukholekile kuThixo somandla ukuthabatha umphefumulo kaLazaro ongasekhoyo. Ngoko ke umhlaba emhlabeni uthule luthulini, abantu bagalela umhlaba bagoduka, kwenqanywa yavalwa ipicture ngoLazaro, udano lwesine kolusapho lakulo Lazaro. Mphulaphuli, sinombuzo kuwe ngoku. Sele uphelelwe ngamandla nje, udane kangaphi? Ewethu sowunikezela nje, sowuphelelwe ngamandla nje, udane kangaphi? Babuye emangcwabeni uMartha noMaria engekafiki uYesu. Ewe. Babuye emangcwabeni engekafiki uYesu. Phulaphula Lizwe FM, nangu umbuzo wami kuwe. Sowunikezela kangaka nje, sewukroquke kangaka nje, udane kangaphi? Emva kosuku wathi umuntu, Maria, ukhona umuntu ophegeyitini okukhangelayo. Madoda, sekunqanyiwe sikuphi? Selamathemba abantu ephelile. Wathi umuntu, ukhona umuntu osegeyitini engathi ufuna wena. Mphulaphuli, akazofika ngale mini ocinga uzawufika ngalo. Uzakuhamba wedwa, uzakudane wedwa, uzakuhlekwe wedwa. Wavuka uMaria wayakhona. Xa efika athi thini kuye lo. Engekabusi lempilo. Ifa mandla okusola uba ubukhona. Wena uba ubukhona, eyona ngxaki yakho ufika ngexesha lakho, uba nje ubukhona. Le disaster sikuyo ngesingekho kuyo, cha fika ngexesha lakho. Ubanje ubukhona. Yatsho iphalaza inyembezi le ntombazana. Ithi kwaku uba ubukhona, ndiyawaza amandla wakho. Ndiyawaza amandla akho. Ubanje ubukhona. Ngengafangu kola suku lokuqala egulu Lazaro. Ngengafanga. Ngengakhenga danuku Lazaro. Ubanje ubukhona wena. Bawuko. Ifa emva kwengxoxo. Ifa emva kwengxoxo. Nimbeke phi? Nimbeke phi? Madoda, wayakule ndawo ifelithole. Uthi Martha, akunceda uba undibuze uba simbeke phi, uyanuka kwindawo akuyo. Akuncedi into. Khona uba simbeke phi, izawunceda ntoni loo nto ngoba uyanuka kwindawo akuyo. Nimbeke phi? Uthi yabona ngemuvuko, hayi ndiyayazi uba uzawuvuka xa kuvuka abanye. Phendula umbuzo, nimbeke phi? Madoda,
xa ifika phambi kweLazaro into enkulu yathi uqhela undiva wena. Ewe. Yakugqiba yafulathela. Yathi uqhela undiva yakugqiba yajonga engcwabeni. Lazaro emva